Kokomisi anba harupadagi aisa sunep leptana kokomigi komi amoina dum chenjarapani duga handagasi miyamna sogat pidana hakumu coordinator gi thau ubina ba engonda chinabi basi ahaki wena yamna choba madi yamna aruba ibam mamada ibumu haiba thodang si chinabi bane nei ai sana lojai adubu masi lebaki thok torpa mi moina ahaki maikidagi angamba koi nauna thau puminagadoriba marum pangsing tongan tongan beluptagi thabirakliba mihut mayam siga tana tignaraga yamna mapung phaba lebak asibu mamai kitang do su chumthopong amba tunglaba thabak khara pangmang ambra haibadugi tanja du longnaba koi ngamba thak to hona jage haiba wafon sima han moktada lebang mayam da thamjage lakadoiba handaki chahi sidai koi koina paikhat kadaba thabak singdi koi ahanba koi executive committee central committee gi mifam asi famla matung dai advisor sing tanara kanda koi the list of agenda amadi koi set toroga thamjare adu high agenda sing asi apunba committee sigi approval yaura kanda lebak miyam club maira paivi tongan tongan ba kairo lekai luchingba sing yauna punna tana tingnara kanda paikhat kadoriba thabak sing asigi chap chapa koi waram puram mama yathok minabagi tangai phadabadu leibana madu athubada koi office asi hek koi paiba hobuga haibe agenda sing asi khana nanogi koi sem sarge haiba wafam sima thamjage adugo lebak miyam da koina thamjaningba chamcham wafam di kokomi lanai lup nate kokomi miyoi kharana punchalaga semba lup nate kokomi si manipurgi kangleipak manipurgi apunba miyam sigi yaiphana naba leba asibu kannanaba leba asibu ngangnanaba amadi leba asibu sakhot pamai da purakna nabai damakta miyam semba dung loba office amani haiba office ase masida lakadoi ba chahi asida koi lebak miyam na thajaba chap chaba thajaba du thambira kanda unconditional support lebak miyam na ikoida mantik naraga support to banataba mantik nadaba du makhangi support asi pibira kanda ikoina pangi khanjariba leba asigi chap chaba achumba wayelama phangnanaba ikoina honage na khanjariba sinase masida miyamna hongnaruba tawdana puning thogat piba mateng pangbiba amadi sogat piu haiba wafam si thamjabaga loina ikoi miyamgi ningba kainanaba miyamgi thajaba mangnanaba amadi lebak asigi mangnanaba kariguma makhal amadagi tabak samna ama phoba kokomina tawroi haiba thajaba si thamjabaga loina tenjinjage puno